Gad i ni gyfer i'r planedau a'i trefnu gyd yn un rhes. Y rhai sy'n bellach na bellter, a'r rhai sy'n rhywfaint yn nes. Yn gyntaf da'r blaned mercher, un bach a swyl i'w hi. Wedyn daw Gwener a'i harddwch, ac yna daw ein dwy arni. Mae Mawrth yn gwrido'n gynnes, yn goch ac oren i gyd, a nesaf mae iau eu lleoliadau yn gwmni i'w gilydd o hyd. O gylch Sadwrn mae golau rhyfeddol sy'n sgleinio fel modrwyd y los, ac weithiau ys edrychu'n ofalus ceir Uranus yn i'r gelwch y nos. Yn olaf ar ein rhestr ni heddiw, daw nefio'n ei gwentau nwy, a dyna ni wyth o'r planedau, dim ond wyth mewn miliynau.